Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian sifat yang ke-12, basarun, yaitu sifat basar. Artinya melihat, maka mustahil buta. Dalilnya firman Allah Ta'ala, "Wallahu basirum bima ta'malun." Artinya bermula Allah Ta'ala yang amat melihat dengan barang yang dibuat oleh kamu. Nah, kemudian kita masuk lagi kepada sifat 20 yang ke-12, sifat basar Allah. Jadi sifat basar yakni sifat melihatnya Allah. Allah mustahil buta. Allah pasti melihat, wajib, wajib melihat. Ini adalah termasuk sifat kesempurnaan, kesempurnaan Allah. Karena kada masuk di akal, kada mungkin Tuhan itu buta. Karena buta itu termasuk sifat kekurangan. Sedangkan Allah itu kan Tuhan. Nah, jadi kada patut dikayah Tuhan, Tuhan itu bersifat buta. Ngaran Tuhan itu pasti melihat. Dalil Tuhan melihat, bahkan penglihatan Allah sempurna, itu dalil Tuhan melihat, ya kita nih. Kita nih melihat kada? Kita melihat. Mun kita melihat, berarti Allah maha melihat. Karena Al-Khaliq laisa ka makhluk. Tuhan itu pasti kada sama lawan makhluk. Sama haja kada, apalagi talabih pada Tuhan. Sama, sama itu kan sederajat, apalagi labih pada Tuhan. Pintu. Jadi posisi makhluk itu pasti di bawah Tuhan sama kita. Nah, kita makhluk haja melihat, apalagi Allah. Allah itu pasti maha melihat. Kada mungkin Allah Ta'ala itu tuli. Kada mungkin Allah itu buta. Kada mungkin Allah itu bisu. Karena itu seberataan sifat kakurangan. Kita kada sangalih-ngalih aja. Ini mija nih. Mija nih kira-kira kawalah kita padahakan sama lawan tukang mija? Kada kawa kita. Cobaan kita wani, anu ampun mija ai. Mija nih sama lawan pian. Ulun yakin mija terabang ke muha. Sarik ampun mija. Cobaan kita kawa menyamaakan lawan Tuhan, sama aja, apalagi memadahkan Tuhan buta, kurang, maginnya ai sarik Tuhan. Kesempurnaan melihatnya Allah di dalam kitab Fathul Jawad atau di dalam kitab tauhid-tauhid yang lain, Allah Ta'ala itu jar kesempurnaannya, Allah Ta'ala itu melihat samut nang hirang. Samut itu kan binatang nang paling halus. Oleh karena itu, ulama maarti zarrah, zarrah itu jar asgalu namlah. Asgar itu isim tabdil, sepaling halus samut. Kalau Abah Guru Sekumpul bahari maarti zarrah itu cucunya tungau, dipirik oleh satum. Halus bener. Itu namanya zarrah. Ada samut, berarti tungau itu jenis samut. Jadi ada samut warnanya hirang. Halus tuh, hirang pulang warnanya. Halus haja gin kita bisa kada melihat. Ya kalo, mana halus, mana hirang. Si samut nang halus, nang hirang ini kisahnya bajalan di atas batu nang hirang. Batunya ganal, hirang pulang. Dan batu nang hirang itu samut bajalan di atasnya ketika malam kadada bulan, kadada bintang. Kada bener. Tuhan tu maha melihat, samut bajalan tu melihat. Dintu melihat. Samutnya hirang. Bajalan di atas batu nang ganal nang hirang. Di malam kadada bulan dan kadada bintang. Tuhan melihat. Kita jangan nang samut tu lah, lalat taganal sedikit. Iya kalo lah, lalat aja taganal. Lampu nyarak banget. Iya, nang di kopi tu tetajun nang lalat, taminum lalat. Han, kita kada melihat lah. Jadi alhasil oleh karena itu Allah Ta'ala itu maha sampurna. Guru, kayapa guru Tuhan malihat kaya itu? Sama ini, Tuhan pasti maulah dalil di mana dalil makhluknya Allah. Di mana makhluknya Allah ya? Nomor satu, kalau kita maulah contoh kalalawar. Kalalawar itu inya melihat ketika malam. Inya kada melihat siang. Jadi kalalawar tu kadap melihat. Nah, jadi kada aneh. Kalalawar haja melihat di kadap, ku masa Tuhan kada melihat di kadap. Allah kada mungkin taharap pada kalalawar. Pasti sama itu. Cubaan madakan harat, tarabang lalawar mua. Gitu. Katulahan kalau bahasa kita. Nah, dintu. Kalalawar tu kan ciptaan Allah. Kalalawar haja melihat malam. Ada lagi binatang yang melihat di dalam banyu. Dalam banyu tu kan kadap. Napa? Hiu. Hiu itu termasuk binatang di dalam banyu, nang kaya apa aja dalamnya, kadapnya di dalam banyu, hiu tu melihat iwak lain. Kayapa lah jar, jangan kayapa-kayapa. Kada kawa jadi hiu pang. Pokoknya sama itu dahulu. Jadi hiu tu melihat. Jadi binatang nang di udara kalalawar, binatang di banyu hiu, iwak hiu tu. Dintu. Di darat ada di darat. Siapa yu? Kucing. Jadi kucing tu pian kayapa aja lampu tu pajah. Kucing tu pinandu banget lawan tikus. Biar di padang kadap pinandu kucing lawan tikus. Kucing tu nah pinandu lawan tikus. Mengapa gerang? Karena kucing itu matanya, oh, ngapakah mengandung nang apa kada tahu jua ulun. Punya inya melihat di kadap. Kalau kita cubaan di kadap bahar tu pang. Nah, dintu kada melihat kita. Artinya sama ini, kucing haja binatang di darat melihat di kadap. Artinya iwak di dalam banyu haja melihat iwak hiu. Artinya kalalawar nang di udara haja melihat. Kok masa Allah Ta'ala kada melihat? Sama itu. Jadi sekali lagi, Al-Khaliq laisa kamakhluk. Tuhan itu pasti kada sama lawan makhluk. Sama haja kada, apalagi talabih pada Tuhan. Posisi makhluk itu pasti jauh di bawah Tuhan. In abdun fa abdun wa in taraka. Ngaran makhluk tu tatap makhluk. Nang kayapa haja harat saktinya, kada kawa melabihi, sama haja kada. Berarti makhluk haja melihat, kok masa Tuhan kada melihat? Kada masuk di akal. Nah, dinta. Nah, cuma ulun lihat di dalam kitab, pendengaran dengan penglihatan mana haratnya? Mana haratnya pendengaran lawan penglihatan? Harat? Harat? Harat penglihatan pulang. Kita malam ni belajar besar. Nya sama itu caranya. Semalam kan belajar sama. Munnya belajar sama, sama dimenangakan. Dintu caranya. Nggih, nang kaya babini dua jua. Paham ai kalo? Nah, paham pian. Nya dintu ta. Kena munnya belajar bab sembahyang, ibadah yang paling abdal, nya babnya sembahyang. Munnya kena masalah puasa, ibadah yang paling abdal adalah, nah, tu pintar ngarannya. Munnya belajar puasa nang diabdalakan sembahyang, kada puasaan urang. Jadi sama itu. Jadi malam ini kita bepander basar. Jadi basar lawan sama nisbah ka kita mana haratnya? Harat basar. Jadi kaidahnya sama ini. Al-basar abdalu minas sam'i. Penglihatan lebih abdal daripada pendengaran. Semalam kita belajar pendengaran lebih abdal pada penglihatannya. Dasar kaya dintu hukum ta. Sama itu. Ulun lihat di dalam kitab Dardir mun kada salah, di dalam Al-Fadil qad yakunu mafdul fi jihatin ukhra. Al-Fadil, fadil itu artinya urang yang harat. Cuma qad yakunu mafdulan, terkadang inya kada jadi harat. Fi jihatin ukhra, pada jihat lain. Illa Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kecuali Nabi kita Muhammad. Kalau Nabi Muhammad tuh di mana aja posisinya harat tarus. Dintu himung kita beisi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, lain ninta. Nang kita nang hadir nih sama ninta. Nang kaya urang bemaulitan ninta, masing-masing ada keabdalan. Dintu ada masing-masing keistimewaan, ada keabdalannya napa yo, menyiir. Menyiirnya suaranya bagus. Bagus. Siirnya nang abdal. Ada nang seikung keabdalannya mangatuk terbang. Diunjuki siirnya bukah. Aku jadinya suara kada bagus, cuma menerbang bisa. Nah, seikung kabisaan membaca rawi. Nah, ini baca rawi nah bisa. Ada jua kawan tuh menerbang kada bisa, menyiir kada bisa, merawi kada bisa, cuma menyahuti hangkoi. Tahu jua di hangkoi? Nyaring. Urang himung menyahuti tu nyaring. Kita terkadang nang bemaulitan tuh siapa nang menyiir ngitu nang menyahuti pulang. Munnya mati mikrofon saurangan sidin. Nah, itu ta. Lawan siir tuh jangan terlalu ngalih jua. Urang kampung ranai nang kaya nang muntung dijahit urang itu nah. Siirnya ngalih jua. Nah, itu ta. Jadi oleh karena itu hangkoi ada jua kada bisa napa-napa. Cuma ada kebisaan, napa yuk, makan gancang. Itu termasuk fadil jua. Nah, nintu himung nang ampun rumah mangawah, kada jadi nasi basi. Nah, bujur jua lah. Jadi kaya ini haja, kayanya di mana haja posisi masing-masing ada keistimewaan. Dan di sisi lain kita nih pasti ada banyak kekurangan. Jadi belajar ai melihat urang tu nang labih dan melihat diri kurang. Jangan dibalik, melihat urang kurang, melihat seorang labih. Tu sombong ngarannya. Sama ita, sama ita caranya. Jadi setiap urang tu pasti ada min, ada plus. Kecuali Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad itu labih seberitaan. Karena cermin Allah Ta'ala pang, cermin kamal jalalnya Allah Ta'ala. Itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dinta. Sama ini aja nah. Mana abdalnya makan lawan minum? Ujar saikung abdal makan guru ai jar. Ujar saikung abdal minum. Kada usah betampar. Ulun padahakan bujur berdua. Mengapa jadi abdal makan pada minum? Karena inya lapar. Saikung mengapa jadi abdal minum pada makan? Inya haus. Mudahan paham. Pinta. Mana guru abdalnya ilmu? Ini nah bedidangar ini nah. Mana abdalnya ilmu lawan beribadah? Jawabannya al ilmu abdalu minal amal liman jahila. Bagi kita nang awam, kita urang jahil, kita urang awam ni kada ibadah jua, jaka umpat duduk bedidangar dapat pahala 1000 rakaat. Nah, nintu untungnya bedidangar nih. Bepuku talinga wara ai. Itu lucu tatawa. Kada paham mangantuk. Itu yang penting umpat hadir. Nah, nintu bah kada gegempangan, untung banget pang kita urang awam nih. Nah, itu keabdalan kita. Cuma pulang wal amal abdalu minal ilmi liman alima. Amal tu pulang lebih abdal pada ilmu bagi urang nang alim. Kan sudah alim, beamal nang diutamaakan. Kita nang kada alim ni bededangar nang diutamaakan. Ilmunya kadada beamal, kada sah ja amalnya. Nah, dinta. Jadi masing-masing sama itu. Nah, malam ini belajar pulang al-basar abdalu minas sam'i. Penglihatan lebih abdal dari pendengaran. Nomor satu. Yang pertama, mengapa penglihatan lebih abdal pada pendengaran? Yang pertama, al-basar itu min nurin. Penglihatan itu dari cahaya. Ini kita nih lah, kita. Kita bepandir kita. Pinta. Kalau Tuhan tuh mahanya sudah. Karena kita ini melihat, berarti dalil Allah maha melihat. Makhluknya aja melihat, kok masa Tuhan anu buta? Kada mungkin Tuhan tak ke bawah pada makhluk sama ita. Nomor satu, penglihatan itu dari cahaya. Kita melihat nih gara-gara ada listrik lah. Seandainya lampu ni kita pajahakan, jangan dipajahi lah, ilustrasi aja. Pajahi lah lampu ni, kira-kira melihat kada? Kada melihat. Berarti melihat kita dengan wasilah perantara cahaya. Seandainya kadada cahaya, kita kada melihat. Beda dengan pendengaran. Pendengaran itu wasilahnya, wasitahnya, alatnya. Alatnya adalah udara. Jadi as-sam'u minal hawa. Alif lam ha waw ba alif ba hamzah. Minal hawa. Hawa tu artinya udara. Mengapa jadi kita mendengar? Karena ada udara. Seandainya kadada udara, selesai. Nang kaya napa tu urang naik ke bulan tu nah. Itu udara hampa, artinya kadada udara. Nah, itu kadada kawa nang kecuali pakai apa itu ta? Nah, ini ta, ada alatnya supaya mendengar. Munnya nang kadada mendengar. Jadi sekali lagi, kita mendengar alatnya adalah udara, kita melihat alatnya adalah cahaya. Di dalam kitab An-Nur asyrafu minal hawa. Cahaya itu lebih mulia dari udara. Ini cahaya nih. Cahaya ini lebih mulia daripada udara. Berarti menunjukkan penglihatan lebih mulia dari pendengaran, memandang alatnya, jihatnya. Nah, sebuting sudah ulihi, berarti penglihatan lebih mulia dari pendengaran. Kalau bekira-kira pang, sekali lagi kita bekira-kira yo. Kira-kira mana yo nyamannya urang hidup, urang itu buta kada mendengar, lawan urang tu tuli cuma melihat. Pilih mana kira-kira ya? Kada hakun pang ada duanya. Nih kira-kira seandainya kita merasa-rasa akan hidup urang tu nah. Ada urang itu buta, cuma inya mendengar. Berarti munnya bepandirnya rasuk. Cuma munnya inya bagagawi, bajalan, anu, agak payah mahajat lawan urang inta tuntun. Nah, dia tata. Paling kurang betungkat kalo. Dia tata. Betungkat. Kada mau kada betungkatnya nah, dia tata. Ada urang buta, urang buta tu pintar cerdas jua lah. Inya bejalan betungkat tu nya kawa laju bejalan. Napa garang? Nang dicatoknya tu aspal lawan di pinggir aspal. Di pinggir aspal tu kan kumpai. Kumpai. Jadi kumpai itu lawan aspal lain bunyinya. Jadi tung, bunyi tung tung tu kan aspal. Munnya bak, bak tu kumpai. Jadi tumbak, tumbak, tumbak. Munnya tung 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 tak ke tangah tu. Munnya bak babak tak ke pinggir. Munnya kada sing bunyian tajun tu. Jadi pintar jua urang picak tu model apa ya, instingnya kuatnya. Jadinya bejalan di pinggir timbuk tu menyisi jalan tu pang. Tung bak, tung bak, bak, tung. Itu aja bunyinya, munnya tong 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 tak ke tangah. Munnya bak bak tak ke pinggir. Nah, gitu. Cuma itulah urang buta, gitu, urang buta tu, nasib urang buta. Bahahar. Ada urang tu melihat, cuma kada mendengar. Urang tatawaan ranai inya. Beri maras. Handak ai tatawa. Cuma nangapang dinteta. Kira-kira nih, kira-kira yo nyaman hidup yang mana nah? Marasa-rasaakan. Kada nyaman ai kada duanya ta, ya kada nyaman badudua. Ibaratnya banyak nyaman hidup bagi inya. Kayanya nyaman malihat sakuliah. Nyaman malihat. Cuma sakalipun anu tu tuli, mengapa garang? Inya kawa gawi saurang, bemasak, makan, betetapas, bajalan. Sakalipun inya kadada komunikasi lawan urang, cuma inya kada mariputi urang. Lain buta. Ya rajulan khuz biyadi. Nah, itu kada kawa tu ta. Jadi sama itu barangkali. Jadi penglihatan ini lebih mulia dari pendengaran karena berhajat lawan cahaya. Oleh karena itu di dalam kitab jar al-a'ma yakunu asiran fi nafsihi. Urang buta itu seperti urang yang dipenjara pada dirinya sendiri. Kayapa urang tapanjara nah? Nang kaya urang di bawah tanah. Kadap umpama. Jadi ke mana aja, ka hulu ke Malang, ka Siang, ka Siang ke Malang, tatap ja kadap inya, ambri maras gitu tuh lah. Pinta. Oleh karena itu ada hadis Nabi Muhammad, nggih ulun kalumpanan kalimatnya sama ini. Jadi barang siapa sabar atas buta inya, maka tidak ada balasan kecuali surga. Nah, ini himung mendengar urang buta nih. Cuma pian jangan bebuta-buta. Seandainya ada urang buta, jadi ujar Nabi Muhammad, siapa sabar atas hilang penglihatannya, sabar inya, maka tidak ada balasannya kecuali surga. Karena buta tuh beri marasai nah kaya apa aja indahnya alam. Rupa bini kada pinandu, rupa anak lahir tujuh ikung, anak tujuh anak kada pinandu. Iya kalo lah. Nah, dinta paling bahar nah. Jadi kita ini bersyukur melihat kita, mendengar kita syukur. Mudahan jangan dikurangi Tuhan pendengaran penglihatan. Amin ya Allah. Nang penting nang di hati ini pang jangan dikurang Tuhan. Amin. Mudahan tambah tuha, tambah cangkal beribadah. Ujar urang bahari, kura-kura di atas tunggul, semakin tuha semakin tugul. Jangan tuha-tuha kaladi, semakin tua semakin gatal. Ini nah hadir ke majelis ini nah, ini ulun himung banget di Langgar Nurul Huda ini nah, banyak nang tuha-tuhanya mengaji. Ini abut cucu mencari kai, nih mana kai tuh dijablay jar. Kai menjablay, mantak rambat rambut besamir. Kada ingat lagi di tuha sidin. Nah, alhamdulillah kita berdengar nomor dua, nomor dua. Penglihatan lebih afdal daripada pendengaran. Nomor dua apa? Halul basari audahu min halis sam'i. Hal penglihatan itu lebih jelas daripada hal pendengaran. Hal penglihatan, audah, audahu itu lebih jelas, min halis sam'i, daripada hal pendengaran. Kalau bahasa wayah ini barangkali sama ini praktik, praktik kah ngarannya ta? Melihat tuh apa? Praktik lah. Praktik itu kada sama lawan teori. Nyata banget belayan, ulun yakin belayan. Kalau teori itu kan model entah itu doktor, entah itu apa nang sekolah membongkar mesin tuh apa ngarannya? Apa CTM apa ngarannya? STM apa kan? Teknik mesin. Napa ngarannya ta? STM, lain CTM lah. Nah, bujur. Han, gitu ta. Nah, itu tuh kan nya teori dulu lah. Teori dulu. Terkadang ada nang harat pada nang sekolah itu, inya kada sekolah masin, cuma mulai kakanakan umpat abah ada membongkar masin. Tuhuk nang labihan mur semacam-macam. Harat pada nang sekolah, inya mulai kakanakan praktik gitu nah. Jadi oleh karena itu halul basar audahu min halis sam'i. Kakanakan pian belajar bahasa Arab. Guru, guru ja umpat betakun guru lah, daraba yadribu darban tuh napa gerang artinya? Kan manasrif di sekolahan nih. Daraba daraba darabu darabat darabata darabna yadribu yadribani yadribuna tadribu tadribani yadribna. Apa guru anu daraba yadribu tuh artinya apa? Sini ja guru. Artinya ke sini. Napa guru? Paraki si, diparaki oleh santri itu sekalinya tapuk tampiling guru. Apa ada pian cuma menampiling kada di muha pang, di tangan menampiling di bahu sini nah. Nah dinta uma seumur hidup kaingatan daraba tu artinya memukul. Bujur jua. Kalau kita daraba yadribu memukul, nasara yansuru menolong, kaina seminggu hilang. Adapun yang tadi langsung praktik, seumur hidup sampai becucu kaingatan pada nang daraba tu tampiling urang. Jadi praktik itu lebih berkesan daripada, oleh karena itu Nabi Muhammad itu bukan mauizun hasanah. Nabi itu uswatun, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun. Nabi Muhammad tu uswatun hasanah, suri tauladan, contoh nang baik. Kalau ulun, ulun ini ngarannya mauizatun hasanah. Kita masuki acara inti, ceramah agama. Kan kita nang tuha ni kan ceramah inti kan ceramah. Kalau kakanakan nasi bungkus. Mun dapat bulikan inya. Kada mahadang ceramah inya. Kalau kita nang tuha ni makanan hati lebih utama daripada makanan parut. Kalau kakanakannya makanan parut lebih utama pada makanan hati. Munnya nang tuha bulik berarti sama kakanakan. Salajur. Nah, mailah masuk acara inti ceramah agama, mau'izatun. Mau'izatun hasanah itu memberi contoh. Yang ngalih tu jadi contoh. Kitanya ni nah jadi contoh, dilihat oleh urang. Kalau memberi contoh, didangar urang nyaman. Marilah kita manahajud. Pian gin bisa beceramah. Cuma pertanyaan sebuting, tahajud lah? Tu bini kita jang tahu. Urang nang di rumah kita aja nang tahu. Nah, Nabi Muhammad itu bukan mau'izatun hasanah. Nabi Muhammad haja. Nabi Muhammad itu uswatun, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sekali lagi, urang yang memberi contoh banyak, cuma yang menjadi contoh sadikit. Ya lah, menjadi saurang ni nah jadi contoh ni barat. Marilah kita sabar, marilah kita syukur, nyaman ai. Situ kawalah sabar syukur. Nabi Muhammad bukan apa, bukan memberi contoh aja. Nabi Muhammad langsung jadi contoh. Itu tuh nang urang-urang kafir masuk Islam tuh itu tuh. Nabi Muhammad tuh masya Allah, af'alnya, ahwalnya, aqwalnya, nah. Cinta. Mudahan kita kaya Nabi Muhammad, amin. Berangai seperberapakah miripnya? Ibaratnya bulan tuh bulan sabit kah? Setengah bulan kah? Handak kaya nang badar nang bulat tuh handak kaya. Cuma asal ada mutabaah lawan Nabi Muhammad. Amin ya Allah. Nah, dua sudah. Yang ketiga, yang ketiga. Yang ketiga, penglihatan lebih afdal dari pendengaran. Nomor tiga apa ya? Halul basari mirip. Halul basari a'la maqaman mina halis sam'i. Hal penglihatan lebih tinggi makamnya, kedudukannya daripada hal pendengaran. Dalilnya apa? Nabi Musa. Nabi Musa. Nabi Musa itu kan gelar Nabi Musa kalamullah. Tahu kalamullah? Kawa bepandir langsung lawan Allah. Inilah keistimewaan Nabi Musa. Oleh karena itu Musa itu lebih afdal pada Nabi Harun. Malam itu tepeimbai, Musa dilantik, Harun dilantik. Cuma kalau Musa, Allah selajur melantik. Kalau Harun, Jibril melantik. Itu ulun terdapat di kitab tafsir. Gitu. Padahal Musa tuh ading. Cuma Tuhan bakahandak biar ading. Tetap lebih afdal pada kakak. Nah, dinta. Dinta. Afdalnya gitu kan, afdalnya. Jadi Musa itu nang melantik Tuhan langsung, ya nang kalamullah ta. Kalau nang Nabi Harun, Jibril melantik. Itu pang keistimewaan Nabiullah Musa. Nah, Musa tuh kan kalamullah. Kalam tuh mendengar kada? Harat. Iya nang manangis ta ketika Nabi Muhammad Isra Mi'raj. Nabi Muhammad Isra Mi'raj betamu lawan Nabi Musa. Liwat Nabi Muhammad Isra Mi'raj, Nabi Musa ni menangis, menangis. Jadi di dalam riwayat itu ditanya, "Wahai Musa, mengapa pian menangis?" "Ulun ni gira, ulun ni anu giftah, giftah." Giftah tu artinya beiri. Cuma irinya iri manurut, iri handak, bukan iri marusaknya. Iri itu ada dua. Ada iri marusak ngarannya hasad. Hasad iri dengki. Ada iri itu manurut ngarannya giftah. Nah, berarti iri itu ada bagus, ada nang kada bagus. Kawan betambah, umpat betambah. Nah, itu bagus. Kawan betambah membalik karangsang. Nah, itu jahat. Itu iri dengki ngarannya. Paham ai kalo? Tambah wal. Oke, ya nah itu bagus. Kawan rajin, umpat rajin. Kawan bangun malam, umpat bangun malam. Kawan tulak mengaji, umpat mengaji. Nah, itu bagus. Itu hiri nang manurut. Lain hiri nang marusak. Nah, itu nang kaya apa supaya kawan ni ampih mengaji. Sapidanya dikimpisi. Nah, itu hiri dengki ngarannya. Paham ai kalo? Nah, dinta. Nangapa nang dihirii? Nabi Muhammad ni urangnya anom, tadudi jauh pada Nabi Musa. Ternyata macangan batamu Allah, malihat Allah. Berarti Nabi Muhammad lebih mulia pada Nabi Musa. Mengapa? Nabi Muhammad mampu melihat Allah. Makam Nabi Muhammad makam basar, sedangkan Nabi Musa makam sama. Oleh karena itu, yang di dalam Al-Quran, ujar Nabi Musa, "Rabbi, wahai Tuhan ulun, arini, lihatakan pang pian ka ulun nah, ayu pang batampai," bahasa kita batampai, "arini." Jawab amar arini, "Anzur ilaika," nyaman ulun malihat pian. Ulun ni mandangar kalam pian aja kapingin jua handak malihat piannya nah. Kalamnya haja luar biasa, kayapa piannya? Apa ujar Tuhan? Qala di dalam Quran, "Lan tarani." Ikam Musa ai di dunia ni kada kawa melihat aku. Jadi alhasil kesimpulan, di dunia ini tidak ada yang kawa melihat Allah kecuali seikung, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita Muhammad. Jibril pun kada. Nabi kita Muhammad. Oleh karena itu, Nabi Muhammad makamnya makam basar, sedangkan Nabi Musa makamnya makam sama. Umpat batakun, mana haratnya Musa lawan Nabi Muhammad? Harat Nabi Muhammad. Cuma Nabi Musa harat ai jua, cuma lebih harat Nabi Muhammad. Berarti pendengaran lawan penglihatan harat mana? Penglihatan. Malam ni bapandir basar pang. Jadi basar nang kita anuakan. Paham insya Allah? Nah, nah, itu di antaranya mengapa jadi penglihatan itu lebih abdal. Yang keempat, yang terakhir, mengapa penglihatan lebih abdal daripada pendengaran? Halul basari aksaru ajaban atau aksaru ajaib min halil sam'i. Penglihatan ini lebih banyak kita melihat keajaiban Allah daripada di telinga. Oleh karena itu di Quran, "Fi anfusikum, fi anfusikum afala tubsirun." Pada diri kamu, apakah ikam kada melihat kebesaranku, jar Tuhan? Kan berarti kan kadada kalimat apakah mendengar, kada, melihat. Karena melihat ini, melihat sesuatu ajaib-ajaib lebih banyak daripada sesuatu yang didengar. Ini kita hari Jumat, "Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat." Ibil tu unta. Mengapa unta disambat? Karena unta itu pasti tagatuk hari-hari ulih urang Arab. Jadi unta disambat. Gajah kada disambat. Nya kan unta aja di Makkah tu, di Madinah tu. Jadi, "Ilas samai kaifa rufi'at." Langit tu kayapa diangkat. Rafa tu kan tinggi, rufi'at. Munnya randah kada langit ngarannya. Oleh karena itu kita menyambat nih ilat. Nah, ilat, di atas ilat nih kita menyambat napa? Ha, lalangitan. Lalangitan ngarannya. Atau di dapur, di dapur, di dapur ada rajin hampang diandaki di atas, urang menyambat napa ta? Lalangitan jua. Urang bahari tu lah. Jadi setiap di atas tu ngarannya langit. Paling kurang lalangitan. Itu bahasanya. Jadi langit itu sesuatu yang tinggi, rafa, rufi'at. Nah, dinta. Kemudian wa ilal jibali kaifa nusibat. Gunung nang kayapa kami nasabkan, kami tegakkan gunung. Terakhir wa ila apa lagi? Wa ilal ardi, wa ilal ardi kaifa sutihat. Sutuh, sutuh itu kan tinggi, loteng. Mengapa jadi bumi itu disebut sutuh? Karena inya tinggi pada banyu. Munnya tarandah pada banyu, tsunami, banjir. Jadi bumi ini harus tinggi pada laut. Jadi laut itu di bawah. Jadi namanya sutuh, sutihat. Nah, pasti kalimatnya afala yanzuru. Apakah ikam kada melihat? Apakah urang kafir Makkah tu kada melihat gitu nah? Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sutihat. Fadzakir. Jadi melihat dulu hanyar fadzakir. Lihat dulu hanyar tapakur. Jadi ulih karena itu, sesuatu nang ajaib di mata jauh lebih banyak daripada di telinga. Ulih karena itu, ilmul yakin lawan ainul yakin, harat ainul yakin daripada ilmul yakin. Baitullah tuh hirang, ujar. Mudahan kamakahan barataan. Bukan ujar lagi, mata melihat, tangan menjapai, hakul yakin. Nah, nintu. Mudahan ditulungi Tuhan ka Makkah sabarataan, amin. Ya Allah, ya Rabbi, nang kami nang hadir di sini, ya Allah, jangan pian matiakan kami, ya Allah, kacuali kami sudah haji dan umrah, ya Allah. Sempurna rukun Islam iman kami, ya Allah. Kita menghendaki mudahan mati kita happy ending. Happy ending apa ngarannya? Anu, ibaratnya film tuh apa ngarannya? Happy ending. Akhir yang bahagia. Happy ending. Ibaratnya Nabi Muhammad tuh 30 juz. Agama sempur. Al-yauma akmaltu lakum di sahabat no. Baampikan. Itu kan ngarannya happy ending. Mudahan kita sama itu. Mudahan kita haji. Gitu. Mudahan mati husnul khatimah. Gitu. Ibaratnya anak tuh jadian barataan. Hanyar bulik. Gitu. Mudahan kita sama itu, insya Allah, amin. Mudahan kabul doa kami, insya Allah, amin. Nah, sudah. Nah, kemudian firman Allah Ta'ala. Lihat. Wallahu basirum bima ta'malun. Artinya, bermula Allah Ta'ala yang amat melihat dari barang yang dibuat oleh kamu. Nah, apa haja perbuatan kita? Af'al kita ada dua. Ada af'alul qulub. Af'alul qulub tuh ya gawian hati. Nang sabar, syukur, rida, tawakal, atau panyarikan, hiri, dengki. Itu namanya af'alul qulub. Gawian hati pun Tuhan melihat. Ngarannya af'alul qulub. Apalagi gawian kita nang zahir ngini. Ya kah? Nang kada sembahyang, nang kada puasa, nang mancuntan, nang manyambati urang, nang macam-macam gawian nang kada bagus. Maginnya ai Tuhan nang malihat. Jangan nang di luar, nang di dalam haja Tuhan melihat. Pinta. Kayapa guru jar? Nang sampai ke dalam-dalam hati Tuhan melihat. Ulun melihat di dalam kitab tafsir ada manakib Nabi Sulaiman alaihissalam, manakibnya lawan burung hudhud. Ada kalo burung hudhud nang mangisahakan Ratu Bilqis. Nah, burung hudhud. Nah, ulun lihat di dalam kitab itu, burung hudhud itu mengapa dicari ulih Nabi Sulaiman? Mana hudhud nih? Mana hudhud? Nabi Sulaiman tuh munnya mencari hudhud tuh ada tuh. Hidup nih mun kadada hajat kada mencari. Sama itu kah kisahnya? Ban kempes, mencari napa kita? Pasti tukang tambal. Nah, dintu jua Nabi Sulaiman. Mana hudhud nih, mana nah? Hudhud mana nih hudhud nih? Mangapa garang jadi dicari? Jadi Imam Nafi ini betakon lawan, nggih, lawan Abdullah bin Abbas. Jadi Abdullah bin Abbas nggih mujakarahan lawan Nafi. Nggih. Jadi ujar Abdullah bin Abbas, Nabi Sulaiman mencari burung hudhud. Macam apa, macangan apa Abdullah bin Abbas? Ujar si Nafi nih, Nafi itu budaknya. Cuma jadi alim, gurunya Imam Malik. Gitu. Imam Malik gurunya Imam Syafi'i, Imam Syafi'i gurunya ulih Ahmad bin Hambal. Jadi Ahmad bin Hambal mangaji lawan Imam Syafi'i, Imam Syafi'i mangaji lawan Imam Malik, Imam Malik mangaji lawan Imam Nafi', Imam Nafi' mangaji dengan Abdullah bin Abbas atau Abdullah bin Umar. Bebuhan sahabat-sahabat nang tuha-tuha, ngintu di kalangan tabi'in gitu lah. Nafi itu sama itu. Jadi ini ngarannya disebut musalsul zahab kah? Artinya rantai emas, karena urang harat. Jadi ujar Nafi maanui Abdullah bin Abbas, mengapa jadi mencari? Lihat lubal ma, supaya inta cariakan banyu. Napa garang? Liyatawadda'a Sulaiman, supaya Nabi Sulaiman lawan tantaranya kawa baudu. Nah, oh, tukang cari banyu. Jadi burung hudhud tuh, jadi burung hudhud itu, jadi ujar Nabi, kayapa gerang hudhud tuh jadi kawa mencari banyu? Ujar Nabi Sulaiman, al ardu kajujajati, anu, apa, kaca, kaca. Anu, bumi ini, bumi, tanah, tanah. Tanah ini, ujar Abdullah bin Abbas, bagi matanya burung hudhud seperti kaca. Jadi munnya mau cangang ke tanah, melihat banyu, di sini banyu. Nah, di situ kada ada banyunya, situ karing, di sini ada banyu. Sumbernya di sini. Burung hudhud tuh melihat banyu di bawah tanah, melihat. Jadi bumi ini bagi burung hudhud seperti ini nih, nih. Nah, nah, nah. Ini kaca lah. Nah, kalau kita kan melihat banyu di dalam karena dasar kaca. Melihat ada banyu di dalam cangkir. Burung hudhud tuh sama itu. Inya bumi ini pelihatannya kaca. Nang kaya apa aja ada banyu dilihatnya. Siapa tukang ambil? Jin kena. Sudah dapat di sini Nabi Sulaiman ai. Ada banyu, nah, ini ada sumber. Jin, ikam masuk ke dalam tanah, ambil banyu. Itu di dalam tafsir itu. Lalu Imam Nafi ini protes. Wahai Abdullah bin Abbas, kayapa burung hudhud tuh melihat banyu di dalam tanah? Tanah tuh habuk, kada tarang nang kaya kaca. Kakanakan memasang jaring. Memasang apa itu yang urang menjarat, Datu Pamulutan menjarat mana. Sekalinya burung hudhud tuh sangkut. Nah, berarti burung hudhud picak ha. Kada melihat, jakanya melihat, kada kana jarat. Ulun satangah kada percaya nah. Jadi ujar Abdullah bin Abbas, nah ini urang nang Allahumma faqqihhu fiddin wa allimhu ta'wil, dapat doa Nabi Muhammad, nang ahli tafsir. Jadi ujar Abdullah bin Abbas, sama ini kalimatnya, "Idza ja'al qadaru amiyal basaru." Itu di dalam kitab. Nah, itulah kecerdasan Abdullah bin Abbas. Iza ja'al qadaru amiyal basaru. Sarah Tuhan ai. Artinya nang malihat bisa buta. Bisa buta, kada melihat lawan tali. Cuma inya melihat lawan banyu di bawah tanah. Sarah Tuhan ai, Tuhan Maha Kuasa. Sama itu. Alhasil, sama itu bujur. Nah, inilah Allah itu basir. Nah, ada amalan. Ada amalan, mudah-mudahan kita kaya burung hudhud. Anu nih, apa yu, landep. Nang kaya Habib Abdullah Al-Haddad, landep, hati itu landep. Napa amalannya? Ulun lihat di dalam kitab tafsir, siapa yang membaca ya Basir, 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 nggih, mi'atu marratin, 100 kali, qabla salatil Jum'ah, sebelum sembahyang Jumat. Ulun ulang lah, ulun ulang. Semalam ya Sami, ya Sami berapa semalam? 500. Dibaca hari apa? Kamis. Imbah asar kah? Ya Sami, ya Sami. Imbah tuntung 500, angkat tangan, insya Allah mustajabud dakwa, doa kita pengabulan. Mudahan kawa maamalakan, amin. Ya kada tahu ai. Manusia ini pasti ada hajat. Yang belum kawin pasti handak kawin, nang belum baanak handak baanak. Ya kalau nang bausaha agak sunyi handak maharap rami, ayu pang imbah asar pang ya Sami, ya Sami, ya Sami, ya Sami. Berapa semalam tadi? 500 kali. Imbah tuntung 500 hari Kamis imbah sembahyang asar, lalu berdoa lawan Tuhan, insya Allah kabul doa. Hari ini ulih amalan pulang. Barang siapa membaca ya Basir, ya Basir, ya Basir, ya Basir, ya Basir, ya Basir 100 kali sebelum Jumat. Ma ai, 100 kali nih sakulilingan tasbih ja, talawas ya, ya Sami, ya Sami 500. Ya kalau nih ya Basir, ya Basir 100. Kita nih sayangin nih pang hari Jumat nih urang ajan hanyar turun. Ya Allah, nang kaya hatib berataan kayaknya. Ya Basir, ya Basir, ya Basir 100 kali. Napa jar nomor satu padilahnya? Tahharallahu basiratahu. Allah berasihakan mata hatinya. Nah, gitu. Ini ibaratnya mengaji ini pandapatan. Cerdas, pintar. Itu hawas kah jar urang, mata hati ini hawas nang kaya Habib Abdullah Al Haddad. Urang melihat minum kopi di majelis sidin, Habib Abdullah Al menagur, "Eh pulan, jangan minum kopi tuh, ada lalat di kopi ikam." Apa ada, masya Allah. Padahal Habib Abdullah Al buta aja urangnya, buta. Cuma nang lalat di dalam kopi urang tuh sidin kawa menagur, "Buangi dulu lalat nang di kopi ikam." Urangnya buta. Nang malihat kada tahu ada lalat. Nya kon kopi tuh hirang. Nah, dintu. Itu ngarannya tahharallahu basiratahu. Mudahan hati kita barasih. Ayu pang ya Basir, ya Basir, ya Basir, ya Basir, ya Basir, ya Basir 100 kali sebelum sembahyang Jumat. Yang kedua, waffaqahu jar, Allah beri taufik akan ia lisalihil qauli wal amali, akan bagusnya pemuntungan lawan kelakuan, lawan perbuatan. Jadi urang yang membaca ya Basir, ya Basir, ya Basir, muntungnya dibagusakan Tuhan, gawiannya pun dibagusakan Tuhan. Dintu. Ulun yakin kita nang hadir di sini mendengar amalan nih, yang penting dicatat dulu, yang penting kita mendengar, mudahan kaina kawa maamalakan. Kawa maamalakan gitu tuh. Apalagi nang guru tuh lah mahir didatangi urang lah. Gitu. Mahir nang guru minta banyu, guru minta ini. Itu kada kawa kada nang hawas tuh. Hawas tuh. Jadi guru tuh urang minta pendapat macam-macam tuh hawas. Gitu. Guru, ulun usaha apa nang bagus? Bapijim sih. Hadang lo jan asa kadap masih aja. Nyata ai kadap bapijim tuh adalah tarang. Pintar jua jadi guru tukang tatamba tuh lah. Gitu. Hadang lo lah aku, nah, belum, belum, belum. Masih kadap nah, masih kadap. Ikam nih jar sidin hitungannya kayaknya bagus bajual amas. Nyata ai bajual amas bagus. Modalnya nang kadada. Gitu tuh. Bagus bajual amas, nyata ai bajual amas tuh bagus, mau kada bagus. Gitu tuh. Anu kita nih lah munnya datang ka rumah guru baadab ai jua nang batakon nih nah. Ada kalo abah guru bahari ditangi, guru jar, ulun ni guru ai kahilangan, lihatakan pang jar kira-kira di mana barang ulun. Sama itu aja ucap, lihatakan. Kan kita menyangka abah guru ni wali kan? Intet lihatakan pang guru di mana barang ulun nih. Ujar abah guru, aku kada mencuntan. Karena munnya tahu berarti cuntan. Kan jadi hati-hati jua. Hati-hati gitu, hati-hati. Jadi hati-hati banget gitu. Sama jua ke rumah guru-guru minta penglaris bedagang, ulun bejualan. Nah itu gin. Kada usah lagi disambat apa jualannya. Kada usah, anu guru ai ulun bejualan di pasar, bejual kutang, cawat, nah kada usah. Mak guru nah asa bepicik talinga mendengar. Nya udah bejualan sama aja amalannya bejualan nang apa kah? Dintu kita nih ngalihat ke rumah guru nih bahanu kada beadab gitu nah. Nah, dintu sudah dilajari ini mudahan beadab insya Allah. Amin. Nah, jadi sekali lagi ya Basir, ya Basir bagus dibaca 100 kali sebelum sembahyang Jumat. Mudahan mengamalkan insya Allah. Maka patut bagi mukmin mu'taqid. Mu'taqid itu urang nang mayakini Allah tuh maha melihat. Tanamakan mang di hati, ulah paung, mudahan tumbuh. Allah tuh maha melihat, maha melihat, maha melihat. Bahwa ia tiada membuat maksiat. Sabab Tuhan amat melihat akan segala perbuatannya adanya. Dua butingnya. Tanamkan di hati Allah maha melihat gawian kita. Dua buting. Satu, ima-ima supan. Yang kedua, ima-ima takutan. Ayu pang ditanamakan pang itu ta. Itu, supan lawan takutan. Kita ni terkadang maksiat ni wani digawi di saurangan. Oke, kita di tangah urang kita supan. Cuma kita terkadang supan lawan makhluk jua. Ya kah? Cuman waktu saurangan wani menjingok nang di HP nang kada bagus tu nah wani. Menonton-nonton nang kada baik di HP tu nah wani. Ayu pang amalakan pang Allah tu maha malihat, ayu pang. Munnya kita mau maamalakan Allah maha malihat, dua buting ja nah di hati nah, supan lawan takutan. Supan kan kada bagus kalau melihat nang kada baik tuh. Kada supan kah? Lawan makhluk supan ha. Lawan makhluk supan ha. Lawan makhluk supan ha. Itu ta. Bahari kakanakan di sakulahan ngalih ai, sakulahan lain sakulahan agama gitu. Jadi ada pak akidah akhlak. Jadi pak akidah akhlak itu dilapisnya lawan majalah nang kada bagus. Jadi inya tuh membaca majalah nang kada bagus tuh, guru akidah akhlak lalu. Jadi guru tuh melihat sidin mulai luar, pak sidin bagus ja sidin rancak-rancak membacai lah, inggih guru ai hari-hari ulun membacai. Kada tahu nang di dalamnya lain. Nah, itu ngarannya kadada supan lawan beguruan. Mudahan paham insya Allah. Atau takutan. Takutan napa yu? Takutan kaluku nang dusa di mata ni, nangapa-nangapa kah nang maulah hati nang tatutup bangun malam, tatutup membaca Quran, tatutup. Jadi dusa di mata, takutannya kaluku maulah mata hati ni buta. Takutan ja, jadi takutan lawan supan. Mudahan ditulungi Tuhan. Jadi sekali lagi, kita saurangan di rumah, di kamar, ada beisi HP, jangan meitih nang kada ngangaruan di HP itu. Nah, seberataan mendangar sebuting amalan nang paling penting, Allah Maha apa tadi? Allah Maha Melihat. Munnya Allah Maha Melihat, tanamakan dua buting, takutan lawan supan. Takutan lawan supan. Dintu ta. Ada kalu kisah abah guru bahari, mun kada salah sama ini kisahnya. Ada ja sidin bahari lalakian di kampung tu bungas banar, langkar, tampan, bungas, ngarannya Anang Kundang. Anang Kundang. Kundang tu terkenal sakulah, terkenal bungasnya. Anang Kundang. Sakalinya di kampung itu pulang ada bebinian langkar, ngarannya Aluh Gandum. Anu putih kaya galapung, mampurak putih. Munnya inya bajalan ayam haja bukahan, mangapung sangkaan baras siam. Saking kapuputihannya, ngarannya Aluh Gandum. Ngarannya tuh. Dinto sakalinya Anang Kundang ini anu basusuratan lawan si Aluh Gandum. Nya saikung bungas, saikung tampan. Banyak ai urang handak, cumanya kada hakun. Nah, dinta lalu bajanjian ka mana? Ka hutan. Bajanjian ka hutan, ka padang, padang pohon, padang kabun itu bajanjian. Rupanya manggawi nang kada baik. Nah, itu dintu tuh, nya munnya lalaki lawan bebinian, selesai sudah. Kawannya saitan saikung. Lalakian ditiupnya nang ehlel tuh. Ya nang manggalambung tuh. Apa iza qama dzakaru dzahaba tsulusul aqli jar. Munnya badiri nang di tapih tu hilang dua per tiga akal. Kada ingat lagi nang belajar nang Allahul Basir tu. Nang kitab nang salamari tu mudahan dijagaakan anak cucu daripada zina. Amin ya Allah. Nang ditiupnya itu tu lalakian tu ditiupnya tu, bebinian ditiupnya jua jar. Napa? Burit pinggang. Nang bebinian tu kusir-kusir tu. Pinggul begoyang ta. Itu di dalam kitab nang Maraqil Ubudiyah masalah jin marusak manusia ta. Nang napa-napa ngarannya Zalambur, Wahan, Hanzab, napa-napa ngarannya ta. Nah, dinta. Sitan zina tu ada jua. Jadi waktu itu dipaculinya baju bebiniannya segala macamnya, dirabahakannya di tagah, di kumpai. Dirabahakannya. Sakalinya handak manggawi kada baik, bebinian tadi matanya berubah habang. Habang pang, nang kaya urang takutan kaya nang apa, langsung maninjak lawan si Anang Kundang tadi. Apa ada si Aluh Gandum bukah. Ujar Anang Kundang, napa dusaku nih? Rasa lembut aja. Kada kasar gitu nah. Atau aku kata salah marabahakan inya. Kalu ai tarabahakan kayu baduri. Dimapa kada nang sarik urang? Dijapai-japai lawan tangan. Kadada kayu baduri, kadada nah. Bilah kadada jua tacucuk. Tangan ni kan kada liput, ayu pang belakang, pang belakang. Lalu anu ai belakang dirasa-rasa nintu nah, berabah-rabah di belakang. Sakalinya cangang ke atas, sakalinya di atas kuitan saurang. Siapa ngarannya? Utuh Tupai. Rahatan maanau, apa, nira-nira, manggula habang, manyadap. Apa ada no aju sidin itu. Apa ada si Anang Kundangnya gin bukah jua. Pian paham lah kisah ngini nih. Mudahan kita lari dari maksiat ketika Allah melihat kita. Anu, alih-alih nang kada baik tu alih-alih, jangan ditonton, jangan dilihat. Mudahan paham insya Allah. Pintar. Sabuting kisah lagi. Ini lain, ini kisah di kitab pulang. Kisah di kitab. Di dalam kitab Dalailus Sailin, kitab-kitab. Tadi tuh di luar kitab tadi teh. Nggih, cuma pian bisa kaingatan yang tadi sako. Daripada nang kitab ngini nih. Mudahan ingat keduanya, amin. Jadi kisahnya sama ini, Sayyidina Umar. Nah, Sayyidina Umar nih pian, malam itu sidin salama jadi umara, jadi khalifah, Sayyidina Umar kada pernah lagi guring malam. Karena sidin kada hakon tabanyak mahadap makhluk daripada mahadap Tuhan. Karena jar Umar, karena siang sudah mahadap makhluk, lalu malam guring lah, berarti taharap makhluk pada Tuhan. Sayyidina Umar tuh gawiannya dua aja di kitab tuh. Ima samalaman manahajud plus membaca Quran, atau sidin turun ke rakyat, nah, ka gang menggang. Kaluku ada nang kalaparan, kaluku ada nang manangis, kaluku ada nang rumah urang rubuh, kaluku nang macam-macam tak bejalan Umar. Rupanya waktu bejalan itu malam hari itu mandangar ada bebinian bedua beranak, anak lawan kuitan, mama lawan anak, dua bebinian bakalahi. Bakalahi pandir, bericau. Singgah Umar, dangarakan Umar. Wahai mama ulun, maras pian mama ai, maras pian ma ai. Jangan ma pian campur ma ai. Susu no jangan dicampur lawan banyu ma ai, jangan ma ai. Badusa pian ma, satu ma ai, pian ma ai manipu urang Islam ma ai. Yang kedua pian melanggar sumpah. Kan urang bedagang tuh besumpah rajin. Ini susunya asli jar. Tukang parah asli ngarannya. Madah becampur banyu. Nya handak banyak ulihi duit. Jadi dicampur, nang kaya madu jua, campur gula habang, campur gula putih, campur banyu. Jadi nang ulihi nang sabutul tuh kawa dua butul. Ya kalo, dipadahkan madu asli, soalnya tuh ngapuai asli. Bensin murni jar, nang bejual murni. Ngarannya biar becampur minyak gas tetap bensin murni, bujur jua. Gitu tuh. Jadi alhasil nang anak satu ma ai pian manipu urang Islam, khianat. Yang kedua pian ma ai malanggar sumpah. Yang ketiga ma ai pian kaluku katahuan Sayyidina Umar. Dimapa pian Umar ini Sayyidina Umar? Oh, jar, nah, kan mendengar Umar. Ujar nang mama, Umar kada melihat nak ai, Umar guring. Kada tahu pang kita nang susah ngini. Umar nak ai kada tahu di kita, Umar kada melihat lawan kita. Nah, di sini yang menyentuh Sayyidina Umar. Ucapan anak sidin. Nang bebinian nang patat, nang bebinian nang anom ini. Ujar nang bebinian itu, "Wahai mama ulun." Kalimatnya munnya kada idza in. "In kana amirul mukmin la yarana," apabila Sayyidina Umar kada melihat kita ma ai, jawabnya in, jawabnya ija, "Fa innallaha ta'ala rabbal alamin yarana." Munnya Umar kada melihat kita, fa innallaha ta'ala rabbul alamin atau rabbal alamin yarana. Allah ma ai melihat. Bujur ai Umar kada melihat, cuma Tuhan melihat. Pian mendengar kalimat nang idza kanal amiru la yarana, nang anu, fa innallah rabbal alamin yarana. Sayyidina Umar tuh mengungung di talinga, langsung bulik sidin. Bulik sidin. Bulik, beisukan siang ari dikumpulakan anak. "Wahai anakku seberataan, siapa di antara ikam nang hakun abah kawinakan lawan anak penjual susu?" Sabarataan anak Umar tu ranai. Dan nang angkat tangannya, anak penjual susu, jaka anak bus batu bara. Laju pada satum angkat tangan. Anak penjual susu, berarti urang napa tah? Urang susah, urang miskin. Atau nang anak penjual amas, laju jua mangkat. Nah, di ranai. Besumpah Umar, sarik sidin. Demi Allah, jar Umar, ikam mun kada hakunnya mangawini anak panjual susu, abah nang kam mangawini. Wah, apa ada daur nang anak macangan bamatiri nih. Lalu maangkat Asim, Asim bin Umar, ngarannya Asim. Jadi Asim bin Umar, ulun bahai, kawinakan ulun lawan anak panjual. Ulun ridha bahai, kawinakan ulun. Mengapa bah pian mangawinakan? Inya nakai amanah. Ikam munnya mangawini bebinian amanah, anak cucu ikam beuntung kaina. Ha, dintu alhasil kawinlah Asim dengan bebinian anak penjual susu tadi. Ulun tadapat di dalam kitab ada dua riwayat, satu riwayat ngarannya Hafsah, satu riwayat ngarannya Fatimah. Inya kan ngarannya Fatan aja pang. Jadi ngaran Fatan tuh kada salah lagi anak bini-bini kan. Ngarannya tuh hilap, ada nang madahkan Hafsah, ada yang memadahkan Fatimah. Lalu kawin, lalu lahir anak bebinian ngarannya Laila. Anaknya berarti cucu siapa tuh? Cucu Sayyidina Umar. Kan Umar bisi anak Asim. Asim kawin lawan Fatimah. Nggih, anaknya Laila. Laila ni ganal bujang, lalu dipersunting, diambil bini oleh Ajis. Ajis, lain Ajis gagap lain. Ajis, Ajis, raja, khalifah raja. Dinasti apa itu? Abbasiyah kah Muawiyah kata. Zaman Muawiyah kata lah. Nah, lalu kawin lawan Ajis si Laila tuh. Betianan lahirlah anaknya Umar. Maka disebut namanya Umar bin Abdul. Berarti Umar bin Abdul nang adil, nang luar biasa adilnya, luar biasa. Umar bin Abdul Aziz tuh adilnya luar biasa. Adilnya luar biasa. Bahkan orang memadahkan Khalifatur Rasyidin yang kelima, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Tadi Umar bin Abdul Aziz, alim, wara, zuhudnya luar biasa. Berarti apa tuh buyutnya Sayyidina Umar? Buyut kah apalagi di bawahnya lagi tak? Nah, dinta, itulah barangkali mengapa bebinian itu mulia, karena maamalakan munya Umar kada melihat, Allah melihat. Mudahan kawa maamalakan, insya Allah. Sekali lagi, apabila kita melihat sesuatu nang kada baik, menonton-nonton nang kada baik, mudahan kita maingat Allah tuh maha melihat. Mudahan timbul di hati kita dua buting respon hati kita, ima-ima takutan, ima-ima supan. Takutan dengan supan maulah lari dari melihat nang kada baik. Itu aja amalan nang luar biasa. Nah, kemudian kalamun inggan situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak beumrah behaji. Mudahan anak cucu kita saleh salehah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah.